zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no cov niam tais thiab cov txiv ntxawm nyob Meskas teb los wb tuaj noj noj na. Nyob Meskas teb los tau xab Nyab Laj teb los saib kwv tij xab Nyab Laj teb na. Tus niam tais nyob Meskas teb los hnav lub txhom xiav xiav ntoo paj phuam liab kov kov xov tooj ntawd na. Ib tug ntxhais nyob ntawm nws ib sab mas yog nyob Nplog teb na, thiab cov yawm txiv nyob rau sab Nplog teb los. Hnub no kuj yog hnub thib peb lawm uas lawv tuaj txog rau ntawm cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nyab Laj no, thiab kuj yog tus nyuj thib peb uas tuaj noj lawm na. Tuaj tau peb hnub lawm ces ib tug muab coj los ua plig rau cov niam tais yawm txiv plig lawm na. Ib tug ces yog kwv tij uas los tim ub los tua rau cov kwv tij hauv no noj thiab no ces hnub no cov kwv tij no rov qab tua ib tug rau sawv daws noj thiab no na. Yog tus no tus thib peb lawm na. Ib chim tseg fub mas tag, tsis tag, tsis tag li. Tag thaum twg pub nws mam tag mus. Li xwb ka. Tig mus tod mas. Kuv tham peb los no lawm, nrog kev neeg kev tsav kev kwv kev tij sawv daws. Hnub no tsis muaj tus dab tsi tab sis qhov no kuv tham rau peb cov kwv tij ntawm zej zog no ua ntej, tsoom kev txwj kev laus rau peb cov kwv tsoom kwv tsoom tij nyob rau lub zej lub zog peb nyob ua ke rau ntawm no tsis muaj dab tsi. Tab sis hnub no yog rau qhov cov tij nyob rau sab Nplog teb thiab nkawd ob tug muam nyob rau puag tom Meskas teb lawv tuaj saib xyuas rau peb. Mas peb zoo siab, hnub no peb ob peb tug kwv tij peb ho ua me ntsis kev ib yam li kev zoo siab rau peb cov kwv tij, cov tsoom zej tsoom zos, cov kev txwj kev laus rau cov tsoom nom tsoom hau nyob peb lub zog lub zej lub zog. Tuaj nrog peb nyob ib hnub ua ke xwb tsis muaj dab tsi. Qhov no kuv tham no sawv daws tau paub. Qhov ob, ua tsaug kuv tham no rau txiv Vam thiab uas kuv tus ob tug muam ob tug phauj ntawd. Tsis muaj dab tsi, tu siab ntau neb nyob ntuj deb kev nyuaj teb, tuaj lawm ob peb hnub ob peb hmo nyiaj txiag pob xuam, tsis paub lawm pes tsawg neb twb tuaj txog rau peb ua kwv ua tij. Tab sis qhov no peb ua kwv ua tij peb txawm nyob teb chaws no los peb yog nyob teb chaws tsis yog nyob teb chaws vam meej, peb nyob teb chaws tsis vam meej, ces peb ua tsis tau raws li lub siab xav. Ces thov rau neb koj ua txiv thiab ua phauj neb ob tug zam txim pub rau peb mog. Hnub no peb cov kwv tij sab tim no, peb xav hais tias zoo siab tshaj ces yog tias mus tau, ces mus cuav ib yig dhau ib yig, tham ib yig dhau ib yig, qhov ntawd ces zoo siab tshaj plaws tab sis lub hnub lub nyoog los luv luv thiab no ces peb kuj ua tsis tau li ntawd es nej, koj ua txiv thiab neb ob tug phauj los txhob xav li cas. Hais tuaj txog peb los tsis muaj dab tsi nawb mog, hnub no peb cov kwv cov tij peb ib tsoom koom tuaj nyob ua ke rau ntawm no, pom lub ntsej lub muag, tsis muaj dab tsi noj los sawv daws ua siab ntev zam lub txim pub rau peb, peb tsuas tias npaj qhov tsis coj los ua ib tug rau kev neej kev tsa thiab nej cov uas tuaj peb tuaj peb ua ke thiab ua ke xwb, tsis muaj dab tsi neb. Dab tug los txhob tu siab thiab mog. Tseem muaj li cas los tus muaj los yog luag, tus luag los yog peb cov kwv cov tij los ua teb rau peb cov thiab na. Tag peb tsoom txiv tsoom tij tsoom pog tsoom yawg tsoom niam tsoom txiv tej tub tej nyab sawv daws tuaj koom peb nyob ib hnub ua ke rau ntawm no, kom ntsib kev noj qab nyob zoo, nej los nyob thaj peb los nyob quag, ua tsaug rau nej cov uas niam cov txiv na, txhob xav li cas rau peb na. Sawv daws yeej siv kam no tab sis peb laus laus ces peb tsis tau siv thiab. Qhov no yog thov txim rau cov neej cov tsa, cov kwv cov tij, cov txheeb cov ze, cov nyab cov muam, kuv ua hlo nej na. Kuv hais dua hlo tag nrho, tub nyab hais vauv, tub xeeb leej hais xeeb ntxwv los rau kuv dab laug kuv nyab no tag nrho tib si. Kuv zoo siab kawg nkaus, kuv yuav hais tsawg tsawg xwb kuv tsis hais ntau na mog. Kuv zoo siab hais tias hnub no kuv nyob ntuj teb kev ntev los kuv kuj muaj txoj koob txoj moo zoo, kuv kuj nim no tuaj txog rau nej ua neej ua tsa, ua nyab ua nus ua tub ua nyab. Nej tsis cia li, nej muab ib tug me tsiaj coj los ua ib pluag zaub rau peb sawv daws noj. Zoo siab kawg nkaus nawb mog, zoo siab kawg nkaus. Nej tus me muam txog no no ces ntshe nej yuav tuaj tsis txog kuv lub vaj lub tsev ib zaug li lauj. Tab sis kuv no ces kuv yog tus ib tug, tiam sis kuv ho ua li nag hmo kuv hais tso dag los hais li, hais tiag los hais li. Kuv kuj nco nco nej, kuv kuj muaj peev xwm tsom kaw ntsos rho nyiaj txiag mus ua nqi nkoj nqi kev, kuv kuj tuaj txog nej ua nyab ua nus ua niam ua txiv tag nrho. Kuv tib neeg kuv tuaj lawm tsib lub nyab hoom kuv thiaj tuaj txog nej nawb mog. Nej cov me nyuam los mus rau cov nyab cov nus, nej tsis cia li muab ib tug me tsiaj tua coj los ua ib qho kev zoo siab rau peb cov nus muag los yog peb cov niam tub txiv tub sawv daws peb tuaj saib nej. Ua tsaug ntau rau nej nawb mog, nej muab peb saib hlob, nej ua ib pluag rau peb noj lawm los nyob tsam ces peb rov dua, nej muaj kev nom kev tswv tuaj, nej tsis paub muaj, nej tsis pom qab saib. Es zoo siab tshaj plaws hnub no kuv tau ntsib kuv tej nyab tej nus tej niam tej txiv txhua leej txhua tus muaj ntsej muaj muag. Pom nej cov ntsej muag xwb yeej zoo siab tsis txawj tag, ib pluag rau peb noj, ua tsaug txhua leej txhua tus, leej hlob tus yau. Ua tsaug rau nej tej zaub tej mov uas hnub no. Es qhov no xaus li no ua rov qab foom ib lo lus zoo rau nej cov ua nyab ua nus ua niam ua txiv los yog nej cov tub cov kiv na, kuv yog nej ib tug ntxhais los yog kuv ib tug phauj los yog nej ib tug muam. Kuv tuaj ntuj deb kev ntev tuaj, tuaj coj lub qhov muag tuaj xwb muaj tsis tau ib yam dab tsi tuaj pub rau nej sawv daws ua kev zoo siab. Hnub no muab lo lus no los hais ua koob ua hmoov ua txiaj ua ntsig rau nej na mog. Kuv rov dhau lawm, los thov kom peb noj kaum mov no peb noj ua ntxiv dag ntxiv zog, noj los ua koob ua hmoov, noj los ua txiaj ua ntsig, noj pluas mov no tag kom sawv daws muaj sia muaj zog, muaj dag muaj zog, nce toj kom zog loj, nqis hav kom zog ntshav. Peb noj pluas mov no tag kom tsis muaj mob muaj nkeeg. Leej hlob tus yau los kom noj qab nyob zoo, tus laus los kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tus hluas los kom nim no txhob muaj mob muaj nkeeg. Sawv daws ntsej liab muag tshiab, lub xyoo tshiab tom ntej no kuv dab laug lawv sab ces tshiab 30, ib lub twb tag ib lub yuav tuaj. Nej ces tseem tshuav li ib hlis ob hlis nej mam ua tshiab 30, tab sis thov lub xyoo tshiab yam phem yam tsis zoo kom nrog lub xyoo laus mus kom tag, lub xyoo tshiab tuaj dej tshiab kom nej tau haus, av tshiab kom nej tau noj. Nej tej tub tej ki mus kawm txawj kawm ntse los kom mus kawm kom tau taub tau ntawv, mus kawm kom txawj kom ntse, mus kawm kom tau nom tau tswv tau vaj tau hwv. Cov niam cov txiv nyob hauv vaj hauv tsev los kom khwv muaj nyiaj muaj txiaj los txhawb tej tub tej ki kom mus ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv. Es kuv ua nej ib leeg phauj los yog nej ib leeg muam tuaj txog teb chaws no, tsis muaj ib yam dab tsi muab lo lus koob lus no los hais rau nej kuv cov neej cov tsav, qab zej dhau hauv zos kom ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv txhab nyiaj lim xyoo los kuv rov qab tuaj txog nej tseem muaj ib pluag loj tshaj pluag no los rau peb noj thiab no es zoo siab ua tsaug li no xwb mog. Saib nawb, cov tub cov nyab thiab cov xeeb leej xeeb ntxwv, cov ntxhais cov vauv tuaj koom tib si, tsis yog tias ib co kwv tij uas neej tsa los saib los xyuas lawv noj ua ke xwb nawb, ho tseem caw tag nrho zej zog huv si. Ob peb xeem Hmoob cov ntxhais cov vauv, leej twg muaj ntxhais muaj vauv puav leej coj tuaj huv si nawb. Tseem tshuav lub tsev tom no thiab na, saib na, coob tiag tiag na. Hnub no tua nyuj noj, tua nyuj noj, hu kwv tij neej tsa tuaj tsham na. Tuaj koom rau hauv kev lom zem uas cov niam tais nyob sab ntuj tim ub deb deb los xyuas na. Lub tsev no yog cov txiv neej xwb, feem coob yog txiv neej xwb. Lawv noj ua ke nyob rau lub tsev no coob tiag tiag li na.